Aññí ekkán hoódi, fura duniyai hoóde, Dhákar mazé ulamaye keram asé de hom no, aññí dekí aiccí. Aññí 42 zon decór murubbi lói táki, muhaddes, Bangladec baade. Beggún usáli, Raciyattú mufti aiccé, ziíne tofsir leikké kitabor, tará hoódde, jihad sára dec no faiba, ó Rohingya zati. Pakistani aiccé, fusár loiyé, are Rohingya, ab watan kabhi nahi milega, jihad ke siwa, ke siwa, jihad ke siwa, Arakan Yahudi ka nahi hai, Arakan Maga ka nahi hai, Arakan Nasara ka nahi hai, Arakan pehle bhi Musalman ka tha, abhi bhi Musalman ka, inshallah Arakan tumhara hoga, jihad ke saath. Subhanallah bolen. Ehón Indiyattú zamat aiccé, Diyoborottú ustad de, híba hoódde, jihad sára no fabi. Iranottú aiccé, ó Rohingya, jihad sára no fabi. Saudi Arab mufti aiccé, ó Rohingya, jihad sára no fabi. Bahrainor mufti aiccé, híba hoódde no fabi. Modinattú aiccé, no fabi. Jordanor mufti, Bahrainor mufti, Yomonor mufti, Omanor mufti, zedún Arob dolor mufti, Turkittú, zotottú aiyér, beggúne hoódde, jihad sára dec no faiba, honó dec mocuwara loi, háta holom loi dec diyé de nái, beggún rokto loi loiyé de, ar rokto dile ekku fuare beggún fura félaiye de nái, eddok more, eddok basé, dec át asó. Subhanallah bolen. Aññí onora beggúnottú maf sai, onora zara hás gorí Islamor lidar, ulamaye keram zara asón, aññí onorare hétab gorí hoóir, onora añár ustad ól, Buhárir ustad, Muslimor ustad, Tirmizi Córifor ustad, Nasai Córifor ustad, Ibne Majar ustad, Abu Dawud Córifor ustad, Mickat Córifor ustad, Jalalain Córifor ustad, boro boro hádisor kitab, fotowar kitab asé, beggúnor ustad, añárar matastad, beggúne onora añárare elóm forai, dami banaiyó, dami siyarot buwá goraiyó, somman diyó, cúkuriya, onorare kiyamotor mathot bodola douk, eçiyo douk, bolen Allahumma amin. Thík asé, ulamaye keram, añára mani, kiyamot foijjonto maniyum, zara no mane tará sabur no goríyum, mani. Ulamaye keram tar. Kintu, ó ulamaye keram, onorar daitto, onorar daitto, onorar daitto. Innal ulama warasatul anbiya, yiánor miras ek mana, uán no, yiánor daitto, ummotoreyó ki don? Cíkka don. Dui lombor, Allar Kuranor mazé hoó diyé, "Qu anfusakum wa ahlikum nara", Sura Taharim, 6 lomboror ayat. Hoó diyé, ó ulamaye keram, oinno manúic zun asé, kemp mazi, hed mazi, lidar, héilla góror uzi, mutuwalli, tarar ham fara sóla, mazir ham bolok sóla zimma, hed mazir ham hob bolok, lidaror ham kempor zimma, góror ugan, góror foribaror sóla, bafor ham. Mutuwallir ham, malda sóla, eddur zimma, ulamaye keramor ham, Kuran ibar tofsiror mazé buzá de, fura Ruáingar ummotore basaibar zimma. Subhanallah bolen, ulamaye keramor. Kiyamotor maze juwab di no fariba. Kiyá? Hoó de huzur, añára madarasa keén goribo? Tuáñra madarasa goró, baza nai, madarasa laibo, imanor morkos. Madarasa no táile din no táibo. Madarasa goró, baza nai, hefzohana goró, baza nai. Tobolik goró, laibo. Tobolike cótor maze 90 zonoré dinor maze ainné, haramottú halalot ainné, subhanallah bolen. Házar fuaindóre dari ola banaiye, 10,000 fuaindóre, maiyafuaindóre forda ola banaiye, sunnot ola banaiye, namazi banaiye tobolike. Sóitto. Ar aññí yó gumrattú bála rastat ainné tobolik, yián ó zani. Kintu tobolik gorá baza nai. Ó tobolik wala bái, tobolik mane ki? Foóñsai don. Ya ayyuhar rasul, ballig ma unzila ilaika mir rabbik. Sura Maida, 67 nombor ayat, 37 nombor. Héçe hoódde, ó Rosul, aññí tuáñre gúm zaibálla, hombol zaibálla, madarasat neçi zaibálla fathái de no, tobolik goró, ki goittám, ziín diyí, iín foóñsai do, ummotoré basó, tuáñr daitto, tuáñr addíyo bágiyum noóile. Hone hoiyé de? Allah. Dolil aró laibo né? Iín hoité hoité rait fúrai zaiboi, fojor nomaz no foribá. Hé hísabe, ó bazi ókkol, yián buzáitam sair. Yián buzáitam sair. Hétolla añára, ó ulamaye keram, ó tobolik wala, eén ekkán cómoi aibó. Onoráre hoóir, onorá no zaiyó, Arkanot no zaiyó, onorá jihadot no zaiyó, onorá táko, onoráre laibo, beggín zaile zamela asé, hámaka lage. Onorá táko, beggín táko, tobolik wala táko, tuáñra bana eddúr hoó, ó Ruáingga ól, añáráttu daitto asé, Alem hísabe tuáñra basaibálla, tuáñra kemfot iman basai no faribá, bou basai no faribá, zí basai no faribá, izzot basai no faribá. Tuáñrattú zodi izzot edde iman basaibár dóile Arkanolla baáiro toiyar ó, guddiyóre gamsá bañdí, héddurot baáiro, héngoi jihador hotá prostut goró. Tuáñra beggín madarasat táko, hók hotá gán hoóido, beggín baáiro, tuáñra táko, añára baáriyum, ek kutuloti gazakur, modkur, daháit, sur, alekin, ARSU, Mahaz, zoto guruf, ek kumare tuáñra hoói diba, añára baáriyum, azad gorí baade, añára mori, decot óile tuáñra zaiyóre komandar goríba, Allar kosom gorí hoóir, subhanallah bolen. Tarfore dec Mogor átot zaito no diyum. Tuáñra zaito no mane, héçe ze madarasa goró, éçe ar no goijjó. Madarasa héçe goró, héçe morkoz goró, tuáñra no zaiyó. Hoóito añára rokto diyum, fuainde rokto dibo, bafe zaiyóre bou biyá óibo, no faribó? No faribó? Baba cíkkal, tui no zai, há tui ére cíkkale dhum mari zai mari no faribi, aññí zai, tui górot boói ták, fuaye mas sai ainné, bafor ódde tui bana thaiyum nú nangói ké dis zai, no fare? No fare? Cúkkor gán tui gor, dukkór gán aññí gorí. Yá yó, ó bazi ól, hóde huzur, one hoçé faiyó? Aññí ekkán hoódi, fura duniyai hoóde, Dhakar mazé ulama ekram asé din, hom no, aññí dekí aiccí. Aññí 42 zon decór murubbi lottai muhaddes, Bangladec baade. Beggún usali, Raciyattú mufti aiccé, zine tofsir leikké kitabor, tará hoódde, jihad sára dec no faiba, ó Rohingya zati. Pakistani aiccé, fusár loiyé, are Rohingya, aap watan kabhi nahi milega, jihad ke siwa, ke siwa, jihad ke siwa, Arakan Yahudi ka nahi hai, Arakan Maga ka nahi hai, Arakan Nasara ka nahi hai, Arakan pehle bhi Musalman ka tha, abhi bhi Musalman ka, inshallah Arakan tumhara hoga, jihad ke saath. Subhanallah bolen. Ehón Indiyattú zamat aiccé, Diyobonottú ustad edde, híba hoódde, jihad sára no fabi. Iranottú aiccé, ó Rohingya, jihad sára no fabi. Saudi Arab mufti aiccé, ó Rohingya, jihad sára no fabi. Bahrainor mufti aiccé, híba hoódde no fabi. Modinattú aiccé, no fabi. Jordanor mufti, Bahrainor mufti, Yomonor mufti, Omanor mufti, zedún Arob dolor mufti, Turkittú, zotottú aiyér, beggúne hoódde, jihad sára dec no faiba, honó dec mocuwara loi, háta holom loi dec diyé dé nái, beggín rokto loi loiyé dé, ar rokto dile ekku fuare beggín fura felaiyé dé nái, eddok more, eddok base, dec ata zo, subhanallah bolen. Afganistan 20 bosór fiçáiye, yar fore hoódde, amar kessú tui baire, Afgan amar, Afgan amar, baire bar, you get up. Foila hoi, buijjó né? Baire, óiyo né no óiyo? Óiyo né no óiyo? Har modot? Ham gorón har ham, modot gorón har ham, modot gorón har ham. Há? Hóde huzur, one hoçé faiyó, Dhakar mazé boro boro ulama ekram, boro boro dol, beggúne hoiyé, ó huzur, hoói do, zanai do, añárar dec tuáñra loi dibar, híyan añárar bútore dur nái, añárar kiyá? Añárar decót ocánti óile ekkán ham gorí faijjum, tuáñrar fore añára así, incállah, zeddúr gorá fore añára roto bole Kurane goijjum, tará zeddúr gorá, tuáñra rokto dibálla baáiro, bad baki Allah dibo, tuáñra zan do, gamsá bañdí baáiro, Allah saáne táibo, imandar fiça háile Allah bordac no goré, Mog loi Allah loi egana nái, tuáñra loi egana asé, zabe cót touba gorí, gaza hát di diyo baáiro, hor baáiro. No mato ká? Há? Asé né nái? Añára eçé forok gorí félai. Ki gorí félai? Eçé añára forok gorí félai. Hóde huzur, añí ekkán hotá hoi céc gorí diyum. Añára ki gorí félai? Forok no gorí? Eçé bout zon asé forok gorí de endilla. Hóde ite gaza, ite mod há, ite nomaz no foré, ite tablet bese, ite tablet há. Héilla ekkán hotá no hoó? Óna no mato ká? Hoó né no hoó? Eçé forok nái? Hoó tui né dec loti, tui né folana loti, tui né dasona loti, hoó tui keéngori dec lobi, tui gaza hós, mod hós, gaza hós, mod hós, folana hós. Allah hoódde, zin hábi há, zin hábi há, mod háiyos, gaza háiyos, tablet háiyos, nomaz no foros, tui zodi hoós, ó Allah, za goijjí, no buzí goijjí, zibone korbo na, maf gorí den, tubu ilallah taubatan nasuha, touba gorí, maf gorí di, Allah hoódde, tuiyó baáiro, toriyó kobul goijjum. Subhanallah bolen. Hóde huzur, dolil ki? Dolil, Ki, انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Sura Touba, 61 nombor ayat. Hé, tui zodi fatol ó, bór ó, tui yó bair ó, muthá ók, ciyón ók, tui yó bair ó, leça ó, dhañr ó, tui yó bair ó, jondhis tákok, dhaibitics tákok, tui yó bair ó, tákok, no tákok, tui yó bair ó, gorif ók, tuangor ók, tui yó bair ó. Tui yó bair ó, 15 bosór zok, 18 bosór zok, tui yó bair ó, gaa cókti asé de óile, gorif ók, tuangor ók, tui yó bair ó, doo nái, átiyar nái, tui yó bair ó, gas loi bair ó, gas loi bair ó, bair on tor ham, bair on tor ham, hoçé bair óito, وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم, tor mal edde za asé, zan loi bair ó, في سبيل الله, hor rasta? Yián har rasta? Yián Allar en hoiyé to, Allah ki hoiyé? Añár rasta, har rasta? Allar rasta. To Allar rastar mazé modot hone goribo? Nize, Allah nize hoiyé de har rasta? Allar rastar ham óile hattú modot goro? Allar rastar toblig gola no hoó? E Allar rastat bair ó, yián mani Allah modot goribo. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Yiánor hettór faisala tuáñralla ar nani, tuáñra zodi buzi faijjó de óile, hé hísabe Allah hoódde jihad sára de no faiba, to ki loi loiba? Injur mazé, inju loi dibo, injuye sáte tuáñrare natto fan maraibolla. Natto fan sino né? No sino? Híjara sino né? E bad do. Ibá óilde morotfua. Hé bad do. Ibá ki? Sinno di de ar no hoiyum ar. Hélle asó no holo? Táile íte yó zaibo. Táile Arkani fót íte zaibo. Íte ki goribo? Faní di no faribo. Gelo bole boi táibo. Ar hodún asé né tar sira ham goriya. Thiañ no kula de. Uggúa gelom beci ore addár ri cúdda no faibo. 15 thiañ dóri beci félai de. Gelom rak no besis, nafot de zedin hásura foribo, feçor tole di táki faribi. Rakí de, no besis ar. Rohingya fuar dóre, tar balor tole somoi beci nai. Buzó né? Hé hísabe bái, añára en no hoóir, en ekkán somoi aibo, inju ókkolor felanor de gujja, en ekkán somoi aibo, madarasa kuciye kuciye bondo ói zaibo, toblig bondo goribo, tara sáte diyan bondo goille ham céc. Diyan bondo goille, edún gac to de, ó toblig wala bái, gac to añára gori de, ek lombor, tockil gac to, talim gac to, hususi gac to, umumi gac to, ar uggúa usuli gac to, tobligot 500, tarattu 2400, inju gac to bair goijje. Hodún hoilla hoilla, duwá uggúa hoó diye na, afade bodda fuare, hususi gac to. Buzó né? Ki gac to? Hususi gac to. Góre góre uggúa miting gore, umumi gac to. Fuaindóre kélana buli hoó. Ki buli hoó? Ki buli hoó? Kélana dibolla hoó. Hér bútore maiyafuaindóre sóori asé, beci cúndor za, zamaiye milibo, sóoriye milibo, tiañ 250, híba óilde usuli gac to. No sino? Ki milibo, hí no milibo, gujja tata, héçe holima ham cíka de no, gujja óilde fem cíka de, ki cíka de? Tar sira no sino, añár loi toribá. Hóde huzur, osubida ki? Añár koumore añár basanor daitto añár fura felo, somossa nai, koume to duizone manibo. Hóde har daitto, har daitto, mazi, mazi Buhári buijjó ni? To mazi hoile to tuáñra dibar durai, uke ni debe kem gori ruzu. Hé? Bái hísabe, ó bái enol, basibar hono rasta nai. Hóde huzur añár uggúa sóori no dum, en ekkán somoi aibo tui yó dibi kuciye, hélla gori felaibo de. Madarasa bondo goribo, tobligo bondo goribo, tuáñrattu biccác no laile zaga borabor nizaiyum sai aiba. Ere zara dikká, zara gujja zane, hédun elom asé de tara, héçe. Buzó né? Hé hísabe basibar ekmatro rasta, وجاهدوا في سبيل الله. Hoçé do? Allar rasta bair on. Hoçé bair on? Hoçé bair on? Allar rasta. Hé hísabe abar hono fes lagaiba né? Hé? Bair óibolla razi asó né? Hé? Hozon asó? No mato. Bair óibolla hozon razi asó? Hé? Bái, guccá lage né? Hóde huzur, añárattu ki jihad gora foribo, hélla dolil asé né? Yate jihador hotá hoiyé de, jihad hoótte goitto hoiyé de Allah. Jihad, jihad Allah hoótte goitto hoiyé de, hén ekkán hotá nai. Allah subhanahu wa taala sura Hojor maze hoiyé de, sura Hoj 39 nombor ayat, sura Hoj 39 nombor ayat, أذن للذين يقاتلون. Allah subhanahu wa taala Esposto bábe zanai der. Tuáñrare añí ejazot di, tuáñrare ki di? Añí ejazot di. Hone hoódde? Hare diyé de? Hare diyé de? Ruáingare, Ruáingare. Añí beddóri hoi, ulamaye keram añáre galali gorók, somossá nai. Hare diyé de Allah? Ruáingare Allah ejazot diyé. Ki goríbolla? Ki goríbolla? Jihad goríbolla. Jihad hoilé bout zone dhorai. Jihad hoilé namaz foitto sá na. Jihad yián ki? Mustahab? Há? Jihad mustahab? Keén foroz? Kuranor mazé ziín hoiyé iín ki? Há? Kuranor mazé ziín hoiyé iín ki? Foroz. Honikka zodi no mane, añí ekkuar mazé ayattú tuáñre dolil di de, honikka abar ultha-fultha hotá hoibo de tola. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Sura Hojor, 39 nombor ayat, 17 fara. Ó musolman ól, añí utaráre ejazot di, zaráre sob somoi kotol gore, zulum gore, furai de, mare, icca moto matoiya kiyó nai, matoiya kiyó nai, honikka no mate, mara to asé, hára to asé, bou hárillo, fuain hárillo, zulum gore, tarár beçiyaintor dóilla bebohár gore, mati no fare, icca moto soli no fare, icca moto ebadot gorí no fare, icca moto dórmo falon gorí no fare, sob somoi zulum gorat asé, fotibad goille mare, tuáñra yó baáir ó. Allah ki hoiyé bar? Subhanallah. Tuáñra yó ki ó? Baáir ó. وإن الله على نصرهم لقدير. Ó Allah, añára zodi baáir ói, thík asé, añárattú ehón baáir óito mone hoór. Añárattú bad de nuaiyé, tui hoiyé zaiyum, añárattú kessú nai. Allah hoódde, ebar oçá gottó hoódde, على نصرهم لقدير. Añí duniyar baccá no, añí Amerikar baccá no, añí Fransor baccá no, Turkir baccá no, Saudi Arobor baccá no, añí duniyar zominor baccá no, añí baccár baccá. Subhanallah bolen. Añáttun banaiyóre zed no laibo, tuáñra zodi baáir ó, tuáñra niyot gorí baáir ó, añí Allah dekíyum, ki ki laibo, hobar laibo, asmanottú fathaiyum, وإن الله على نصرهم لقدير. Allah hoódde, añáttu kudurot asé, pawar asé, biccác yián gorí baáir ótte óile dhúkibar age fabi. Subhanallah bolen. Asmanir modot laibo né no laibo? Allah añáráre buzíbolla toufik douk. Hás gorí, ó bazi ól, morkos, toblig, toblig mani bana tin cilla zon, ek cilla zon zikir goron, yián no, toblig mani ummotoré yó imanottún basar daitto toblig. Toblig goródde iman basaibólla. Hó, toblig gorór thík asé, beggín gorír, añí yó toblig gorí, tobligor ducmon no, házar zagat giyé, házar murubbi laf faiyí, toblig goitte goitte bout noktul to beci ói. Hozona hamful beci, beggín beci baade. Héddur gorí baade, toblig mani, mane ek dhoilla no, toblig mani, mane kemfor bútore ar dhoilla rasta bair goré no. E toblig añára gorí thík asé, nizor torfa, zenan lami giyói, fua lami giyói, bou lami giyói, sairó kintu zenai berai dóijje, bou basai no farir, hé iman beggín loi hára ói zargói. Toi toblig gorí keén goittó far? Hé goittó goittó toblig bondo ói zaiboi. Hé hísabe toblig mani óilde nize yó basa, fura ummotoré jahannamottú basa, imanottú basa, basar dóile, ó ulamaye keram, ó toblig wala bái, onoráttu maf sai, onorár for dóri maf sai, onorá murubbi ól zará asó, onorá zedur ustad asó, tuáñra boi táko, fuainnúnore hoó, ó bazi ól, Arkan zargói, dóri lo, jihadolla prostut ó, eddur hoó, tuáñra boi táiba, añára bairiyum, juwan, bura, za asé, eskulor mastori fuain, moloi fuain, bal fuain, bebsayi, zoto lainor, ekku dole dhukiyum, beggín ek dol ói, zedún dol accíl, ekku fare dhukiyum, añára zai, rokto di, Allar modot loi, incállah, Allah kobul goille, tuáñra fore zai, here zaiyóre, tuáñra komandar óiyo, murubbi óiyo, kemota salaiyó, añára zindigi goijjum, subhanallah bole. Allah añáráre hoiyé din mozin amol goríbolla, buzíbolla toufik dan gorouk. Allah añáráre hoiyé dinoré dhaikka baiththa mone no gorí, Kuranor hotá, Rosulor hotá, huduror hádisot to ene hono, yían hoódi, yían mone no diya. Hádisot hono hoiyé de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekzon sáhaba Abdullah bin Masud. Hon? Abdullah bin Masud. Híbe hoódde, سألت النبي صلى الله عليه وسلم, añí Rosulor hañsé sual goijjóm. Añí Rosulor hañsé, يا رسول الله، أي العمل أحب إلى الله؟ Allah beci hon amolla fosón gore? Allar hañsé hon cincán beci adoijja? Añára amol gorí de ér bútore. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، As-salatu ala waqtiha, ek lombor, okto mote fañs okto nomaz fora. Dui lombor, birrul walidain, maa bafor hédmot gora. Tin lombor, al jihadu fi sabilillah, Allar rastat jihad gora. Abdullah bin Masud, sahaba naki beza? Sóiyi sahaba, hádis Buhári Córifor. Bái, ar no hoiyum, er hoibar cómoi nai. Hé hísabe guri gari añárattú honnán toiyar asó to, incállah? Toiyar asó to? Añára beggín toiyar to? Dec laibo to? Añára har sahaba Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mujahidor komandar, Hozorot Abu Bokkor mujahidor komandar, Hozorot Umor mujahidor komandar, Hozorot Usman mujahidor komandar, Hozorot Ali mujahidor komandar, Hulafaye Rashidin beggín komandar, Hozorot Hamza mujahidor komandar, Hozorot Abdur Rahman mujahidor komandar, Hozorot Talha mujahidor komandar, Hozorot Zubair mujahidor komandar, Hozorot Saad mujahidor komandar, Hozorot Said mujahidor komandar, Saad bin Abi Waqqas mujahidor komandar, Musab bin Umair mujahidor komandar, Amir bin Jumhur mujahidor komandar, Hozorot Hubaib mujahidor komandar, zedún Rosulor sahaba mujahidor komandar, Abdullah bin Ummu Maktum añdá sahaba jihadot giyé, leng sahaba Amr bin Jumhur jihadot giyé, Hozorot Habbab leça mera miyaretto sahaba jihadot giyé. Añára zodi hoi nai, añára tarár bái, añára Rosulor ummot, mujahidor fathi, incállah, añára yó Allar modot loi, tará zen Allar modot loi Mokka loiyé, Allar modot loi, incállah, Arkan loiyum, Arkan loiyum, Allah kobul gorí loi, bolen Allahumma amin.